Shalom bala menyadi dalam Kristus lalu selamat pagi. Betemu baru kitai pagi tu nengah online streaming. Puji Tuhan laban kitai diberi awak tu ulih begempuru nengah online. Nyadi aram kitai sama nyediaka ati kitai aram kitai besampi. Thank you Lord. Tuhan Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan ti dikelala kami nengah nama Tuhan Jesus. Tuhan kami meri puji, kami meri basa ngagai Nuan Tuhan ke pemanah Nuan Tuhan, ke pengerindu Nuan Tuhan ngagai tiap iku bala kami Tuhan. Nadai leka jaku Tuhan ti ulih kami malas Tuhan ke pengasih Nuan Tuhan, ke pemanah Nuan Tuhan ngagai bala kami Tuhan. Lo Tuhan awak ke pagi tu Tuhan lagu ti dibai kami Tuhan, lagu puji, lagu sembah ti dibai kami tu Tuhan. Deka nyadi piring ti bebau rengut Tuhan ngagai Nuan Tuhan. O Tuhan, tu meh kami Tuhan, kami sedia diguna Nuan Tuhan, kami sedia dipakai ulih Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan ke hari tu Tuhan, ke awak tu Tuhan ti udah diberi Nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Aram kitai sama nyediaka ati kitai, kitai mai lagu Ku Nyediaka Ati Ku Tuhan. Ku nyediaka atiku Tuhan Deka ninga jaku Nuan diatu. Ku meri nyembah Nuan Tuhan Tama dalam du kudus Nuan diatu. Iri ku enggau Roh Kudus Nuan Padah meh pesan Nuan diatu. Ku nyediaka atiku Tuhan Ka ninga jaku Nuan. Jaku Nuan Tuhan Enda kala berubah. Kelia diatu belama-lamanya Enda kala berubah. Jaku Nuan Tuhan Penyaup pengidupku Ku nyediaka atiku Tuhan Ka ninga jaku Nuan. Ku nyediaka atiku Tuhan. Ku nyediaka atiku Tuhan Deka ninga jaku Nuan diatu. Ku meri nyembah Nuan Tuhan Tama dalam du kudus Nuan diatu. Isi meh ku Roh Kudus Nuan. Tuhan, Nuan meh Tuhan. Nuan meh Allah Taala ti disembah kami Tuhan. Jaku Nuan Tuhan enda kala berubah Tuhan dalam pengidup kami Tuhan. Dalam setiap utai ti digaga kami Tuhan, Nuan selalu bisi mengiringi langkah kami Tuhan. Nuan bisi enggau kami Tuhan, Nuan besereta enggau kami laban Nuan Tuhan Immanuel kami Tuhan. Tuhan kami beri puji terima kasih ke Nuan Tuhan laban Nuan Tuhan dah meri kami awak tu Tuhan nyadi anak Nuan Tuhan ngangau ke Nuan Tuhan nyembah Nuan Tuhan laban Nuan semina Nuan siku aja Tuhan ti patut dipuji Nuan siku aja Tuhan ti patut disembah kami Tuhan terima kasih Tuhan kami beri puji kami beri basa beri piring ti pemadu iya bau renggut tu Tuhan iya nya kami empu Tuhan enggau lagu sembah kami tu Tuhan agai jari Nuan Tuhan ti pemadu kudus. Kami nyerahka semua utai tu Tuhan dalam nama Tuhan Jesus ti pengelepas enggau juruselamat kami. Amen. Shalom menyadi dalam Kristus. Sekali agi kitai amat beberkat taja kitai enda ulih begulai dalam batang tubuh tang kitai ulih begulai nengah online live streaming service tu. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya, Iya ulih nyatuka kitai nyadi siti tubuh. Nyadi ke minggu tu iya nya minggu hari minggu kedua apin Lent nyadi ayat Injil ke udah diletak ke minggu tu diambi ari John satu ayat 14 ti munyi tu. Jaku nya nyadi mensia lalu diau begulai enggau kitai, lalu kitai udah meda mulia iya, mulia iya ke nyadi Anak Tunggal Apai, ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Tuhan enggau kita, lalu sama ngenuan mega. Diatu kitai nyediaka ati kitai enggau sampi penuchi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Diatu kitai ngingatka diri ke pesan Tuhan ngagai kitai enggau sama-sama nyebut simpul pesan tu. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita. Enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu. Minta ampun aku agi berunding ku utai tu nyadi kitai berengkah baru kitai enda tau enda rindu ke pangan diri baka kitai ti rindu ke diri empu nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nadai bepanggai ba pesan dua iti tu. Amen, Tuhan kasihka kami. Diatu kitai ngagai sembiang ngesal ati laban Allah Taala ti rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti mengesal ati ke dosa, kasih ke kita, ngampun lalu ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Diatu kitai ngagai sampi ke diletakka minggu tu. Sama-sama kitai nyebut, Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah ngaga serega enggau dunya, lalu ngaga kami neladan gamal Nuan empu. Ajar kami ngambika kami tau ngelala bekau jari Nuan ba semua pengawa Nuan, lalu meda gaya pendiau Nuan ti ayan ba semua nembiak Nuan, ulih Jesus Kristus, Anak Nuan Tuhan kami, ti sama enggau Nuan enggau Roh Kudus, merintah atas semua utai diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu minta semua kitai bediri, kitai macha Injil ari Injil Saint John bagi satu ayat satu ngagai 14. Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Ba pun iya kelia, Jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala, lalu Jaku nya endang Allah Taala. Iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun. Semua utai digaga ulih Iya. Enti nadai Iya, nadai utai ti udah digaga ulih Iya. Dalam Iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Penampak nya manchar dalam pemetang, lalu pemetang enda ulih ngalahka iya. Siku orang dikirumka Allah Taala, nama iya John. John datai besaksika pasal penampak nya, ngambika ulih iya, semua orang tau arap. John empu ukai penampak, tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya. Penapak ti bendar ti meri penampak ngagai genap iku mensia bisi datai ngagai dunya. Iya bisi di dunya lalu dunya digaga ulih iya. Tang taja pia, dunya enda ngelala iya. Iya datai ngagai menua iya empu, tang bansa iya empu enda nerima iya. Tang semua orang ke nerima iya, ke arapka nama iya, diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Ke di, ke diadaka Allah Taala, ukai diadaka mensia, tauka ulih peneka mensia. Jaku nya nyadi mensia, lalu diau begulai enggau kitai. Lalu kitai udah meda mulia Iya, mulia Iya ke nyadi Anak Tunggal Apai, ke penuh laban pengasih enggau pemendar. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Duduk diatu kitai ngagai jaku ajar ti deka dibai menyadi kitai Subdeacon Gilbert. Okey, sebedau kitai nya kitai nyerah kitai empu ngagai Tuhan dulu awakka Tuhan bekereja ba pengidup tiap iku kitai ti ninga jaku iya. Allah Taala ti pemadu bekuasa Apai kami, kami nyerahka tiap iku kami ngagai jari Nuan. Awakka diatu Tuhan, awak ti diberi Nuan Tuhan, kami datai di baruh kaki Nuan ninga jaku Nuan, ninga ajar Nuan, ninga jaku lalau Nuan ngagai tiap iku kami. Awak kami nembiak betul nitihka peneka Nuan. Nitih ke iring Nuan, Tuhan. Tuhan, aku nyerah ku empu ngagai jari Nuan. Au kena ngena mulut aku, runding ati aku, Tuhan, lebuh aku bekunsi ke jaku tu, Tuhan. Au ke tiap jaku ti pansut ari mulut aku, Tuhan, aku pechaya, Tuhan, iya datai ari Nuan, laban Nuan ti ngiring aku, laban Nuan ti Roh Kudus ti bisi enggau aku. Dalam nama Tuhan Jesus, aku udah besampi. Amen. Nya alai, uhh pagi tu kitai udah macha ya. Aaa Injil kitai pagi tu tang kitai bisi dua iti agi aaa ba aaa jaku Tuhan ti ditu tang enda dibacha kitai iya nya diambi ba aaa penyanggup lama ya aaa Proverbs kitai okay aaa ayat lap Proverbs lapan satu 22 sampai 31 ya madahka aku tu meh pengabis dulu. digaga Tuhan ngambika ngabi abis pengabis dulu ari semua utai. Kita nemu Jesus nya meh dulu terubah lebuh dunya tu nyadi. And dalam orang putih meda the Lord's forth bring forth me as the first of his work. Dalam jaku Alkitab mega dalam bahasa Malaysia, Tuhan mencipta aku, inya Jesus, pada permulaan karyanya. Okay. Ba Kolose 1:15 aku ngambi iya ditu, inya Jesus nya meh gamal Allah Taala ti enda ulih dipeda kitai. Dalam Roh Putih, He is the image of invisible God, the firstborn over all creation. Dalam bahasa uh, Malaysia, Alkitab ayat 15, Kristus serupa dengan Allah. Kristus itu anak sulung yang lebih utama daripada segala sesuatu yang diciptakan. Enti kitai deka ngiga Tuhan, kitai mesti tetemu ka Jesus dalam bup enti kitai macha Bup Kudus ari Pemungkal sampai ka Pemandang bisi nunjuk kitai Jesus dalam Bup Kudus ti ditulis sida iya ditu. Okay. Laban iko iya ditu enti kita meda aku kita deka meda Apai. Jadi tema kitai ke lemai ke pagi tu iya nya kitai ngiga Tuhan kitai deka tetemu ka Jesus. Nyadi aram kitai belematika semua utai ti dipadah ditu. Tang sebedau nya kitai deka nemu sapa Saint John tauka orang ti nulis Injil tu. Lalu nama kaul iya enggau Jesus. Laban kitai mesti ka nemu kitai enggai orang sebarang nulis tu ya. Sampai iya nulis Injil tu sereta kebuah iya nulis Injil tu. Sama mega baka tiap iku orang ti nulis bup bup cherita tauka bup nama-nama mega si bisi kebuah sia nulis bup nya. Okey, sida iya nulis bisi kebuah bisi utai ti juluk ati sida iya. Nya alai sama mega dalam Bup Kudus ditulis bisi kebuah lalu Saint John mega bisi kebuah iya nulis Injil tu. Enggau lansa Saint John nulis Injil tu laban deka madah ngagai kitai semua, Jesus nya Anak Allah Taala. Okay. Jesus nya Anak Allah Taala. Ba Injil dibacha kitai ke pagi tu ditulis ulih Saint John, siku ari anak murid Jesus Kristus ti dikerindu iya, dikerindu ulih Jesus. John ti nulis Injil tu bisi kaul lalu meda pengawa ti dikereja ajih sen uh, ulih Jesus sereta bisi enggau lebuh maya the last supper tauka lebuh penudi Jesus makai sama enggau anak murid iya. John mega rapat enggau Jesus kelimpah ari Peter seduai James. Bup Injil ti ditulis Saint John tu ulih dikarapka kitai 100% laban John Saint John tu bisi sama lebuh maya Jesus di dunya tu. Mayuh bup ti ditulis lalu orang ti nulis nya idup bepuluh taun lepas orang ti cherita nya. Tu enda ulih dikarap kitai. Ya. Orang ti nulis bup tu 2000 tauka lebih hari nya baru cerita pasal orang nya. Nya enda ulih dikarap kitai. Tang Saint John tu lebuh maya nya iya sama enggau Jesus. Nya alai kitai arap kitai percaya utai nya betul-betul dikunsi Saint John ngagai tiap iku kitai. Kebuah John nulis Injil tu awakka madah Jesus Kristus nya Jaku Allah Taala ti meruan belama-lama iya, ti nyadi mensia sereta nyadi Tuhan. Lalu ari Jesus Kristus nya meh mensia bulih penyelamat lebuh arapka Kristus, Anak Allah Taala. Saint John deka nerang pasal Jesus ti amat anak nyadi anak mensia taja pen Jesus nya Tuhan. Awak kitai mutus ati mega ngaku Jesus Kristus Tuhan nyadi mensia. Saint John nerang Jesus ti jaku nya Allah Taala. Semua utai digaga ulih iya. Pemungkal bagi satu ayat satu pun iya kelia lebuh Allah Taala berengkah ngaga dunya, In the beginning God. God ditu. ti kitai berati dalam jaku sida Greek nya God tu iya nya plural ti baka sema padah kitai baka Apai, Anak enggau Roh Kudus. So tiga-tiga tu dalam nya in the beginning God sida tiga tu bekereja. Lalu ditulis Saint John bagi satu ayat satu, John endang udah bisi ya jaku endang udah bisi salah sebut aku jaku endang udah bisi jaku enggau Allah Taala jaku endang Allah Taala ayat dua iya endang enggau Allah Taala kenyau ari pun kelia. Ditu terang Saint John nulis surat Jesus pasal Jesus Kristus nya udah bisi sebedau dunya nyadi, lalu Jesus mega bisi enggau Allah Taala. Jesus nang Allah Taala. Kitai mesti nemu Jesus Kristus nya meh besai reti dalam pengidup kitai ari semua utai di dunya. Jesus mandang Allah Taala ti sempurna laban Jesus baka gamal Allah Taala. Jesus mega mandang Allah Taala nya manah. Tu chara Tuhan madah ngagai iya nya Tuhan sempurna enggau manah. Ulih dipeda kitai dalam pengidup Jesus Kristus lebuh kitai macha Bup Kudus laban iya madah, Ti kita ka meda aku, kita meda Apai. Ayat empat enggau lima, Dalam Jesus bisi pengidup. Pengidup nya penampak. Jesus nya aja leh meri pengidup ngagai tiap iku kitai. Ba John sepuluh sepuluh b madah, Jesus datai ngambika kitai tauka sida iya bulih pengidup ti belipat-lipat sereta meruan belama-lama iya. Nya alai Jesus nya meh meri kitai pengidup. Okay. Jesus Kristus tu meh nyadi penerang dalam pemetang. John lapan ayat 12. Barang sapa nitih aku, enda bejalai dalam pemetang, tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Lebuh Saint John madah, Jesus meh Jesus meri penampak, reti ukai kitai mensia meri penampak tang semina Jesus ulih meri penampak laban iya Tuhan. Pengidup kitai mensia suah agi dalam pemetang, lalu kitai mensia semina ulih keluar ari pemetang ngagai penampak ulih Jesus Kristus. Dalam pengawa Jesus, Jesus nangkanka ke iya nya meh jalai ngagai penampak sereta pemendar enggau pengidup, I am the way, the truth and the life. Ko Jesus, Aku tu meh pengidup, jalai, enggau pemendar. Nadai sapa ulih ngagai Apai enti enda ari Aku. Idup dalam penampak ulih enda ulih ngalah ke pemetang. Idup dalam penampak ulih ngalah pemetang. Pemetang pemetang nya enda ulih ngalahka penampak. Reti nya ditu, Jesus ulih ngalahka semua pengidup kitai dalam pemetang tauka dalam semua utai dalam pemetang tang Sitan enda ulih ngelaban Jesus. Ya, kitai meda penguji lebuh maya Jesus udah dibaptisa, ya, iya ulih ngelaban, iya udah uh, menang dalam ngelaban Sitan. Jadi kitai nemu Jesus bisi kuasa. Saint John madah John Baptista dianjung oleh Tuhan. Mandangka John Baptista ti mensia datai ari mensia, tang Jesus datai ari kuasa Allah Taala. Jesus Kristus ari pun sebedau dunya nya nyadi, tang Baptis, tang John Baptista datai udah dunya nyadi. Ditu Saint John meri man, uh, mandingka ngagai kitai mandangka Jesus enggau John Baptista, Tuhan enggau mensia. John Batisa semina nyadika saksi pasal penampak. Iya ukai penampak, tang John Batisa ngulu mensia datai ngagai penampak sereta bulih penampak ari Jesus Kristus. Ayat sepuluh, Jesus bisi di dunya, tang dunya enda ngelala iya. Okay, ngelala, enda ngelala Jesus. Sida nutup mata lalu enda nemu Jesus. Nama kebuah sida nutup mata? Laban sida. Semina arap ke Jesus mensia, ukai Tuhan. Lalu sampai diatu sida orang bansa Jews agi nganti penatai Tuhan. Ayat Roma satu ayat 21, taja pen sida nemu Allah Taala tang sida enda ngemesaika nyadi Allah Taala. Tang Sitan dalam keramba didinga enggau dikarapka sida iya. Di menua iya empu, di menua Jesus empu enda diterima. Okay. Dunya tu menua Jesus lebuh Jesus nyadi mensia. Israel bansa iya enda mega nerima iya. Mayuh agi bedau nerima Tuhan Jesus. Kati nuan udah nerima Tuhan Jesus dalam pengidup nuan? Okay. Ayat 12, Tang bisi sekeda orang nerima lalu arap ke nama iya. Diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Tu berekat kitai ti nyadi anak Allah Taala, sempama baka anak raja diberi kuasa. Ditu kitai ngenang bisi ga orang nerima iya, arap ke kuasa Jesus, nadai semua orang enggai ke iya. Orang ti arap lalu nerima Jesus nyadi Anak Allah Taala. Taja pen orang ti arap sereta nerima Jesus ukai Anak Allah Taala, keterubah ukai Anak Allah Taala tang semina digaga ulih Allah Taala. Nyadi batang penatai nyadi Anak Allah Taala iya nya diadaka baru. Ukai diada ari mensia tang diada ulih kuasa Roh Allah Taala. Dan dalam cherita tu lansa kitai deka belajar ke pagi tu pasal bup ti ditulis ke Saint John. Dalam Injil Saint John kitai macha, John ngasuh kitai nemu sereta mereti nadai Tuhan bukai kelimpah ari Jesus Kristus patut disembah kitai. Tuhan ti nyadi mensia, lalu John Batisa nyadi saksi pasal Jesus Kristus. Tuhan milih John Batisa nyadi saksi ke iya. Nyadi, diatu Allah Taala milih kitai nyadi saksi Iya. Madahka kuasa enggau sapa Allah Taala ti amat. Kitai belematika diri empu, Saint John meri lalau awakka kitai enda berunding Jesus semina mensia, lalu Tuhan aja. Tau Tuhan aja tang kedua-dua nya nya sekali ya. Jesus Kristus 100% Tuhan mega 100% mensia mega eh, Jesus mega 100% mensia. Tuhan mandangka pengawa iya deka nebus sereta nyelamat kitai ngena kuasa iya ukai ari kuasa utai bukai. Nyadi, ni ti patut dikarap kitai? Tuhan ti bekuasa lalu bisi kuasa nebus kitai lalu bulih penyelamat? Tuhan ngasuh Jesus eh, Tuhan ngasuh John Baptisa nyadi saksi ngambika orang nemu Jesus datai ke dunya nyadi mensia lebuh Jesus Kristus datai ke dunya nyadi ganti kitai diukum sadi diukum ketegal dosa kitai. Allah Taala ngasuh Saint John nulis cherita pasal John Batisa enggau Jesus Kristus, Anak Allah Taala, lalu dibanding seduai iya. John Batisa semina 100% mensia, tang Jesus 100% Tuhan enggau 100% mensia. John Batisa datai kedua dalam mensia. Datai ulih dua iku mensia, apai enggau indai. Tang Jesus Kristus diada ukai ari mensia enggau mensia tang ari kuasa Allah Taala nurun ari serega masuk ngagai siku indu dara bungas. Tu bida antara John Batisa enggau Jesus Kristus. Lalu lebuh kitai ngiga Allah Taala, kitai deka tetemuka Jesus Kristus, Anak Allah Taala. Dalam semua Bup Kudus ti dibacha kitai, dari Penyanggup Lama sampai ke Penyanggup Baru, kitai tetemuka Jesus lebih agi dalam mayuh orang dalam lebuh macha Penyanggup Lama, sida iya madah. Uh, nadai bisi Jesus dia. Tang ke bendar enti kita macha enggau silik enggau dalam agi, semuanya bisi mandang ke pasal Jesus Kristus ti anak Allah Taala. Tuhan meri lalau ngagai kitai, taja kitai di dunya, kitai anang nitih pengawa dunya. Enti nitih pengawa dunya, kitai enggi dunya. Aram kitai besampi ke pagi tu. Apai, kami terima kasih ke nuan ke pagi tu jaku taja panjai tang pandak Tuhan awak ka nyemeri lalau ajar kami sapa Jesus ke bendar Tuhan. Jesus nya Tuhan iya nya Tuhan 100% enggau mensia mega 100%. Tuhan 100% iya bekuasa atas semua utai. Iya mensia 100% awak iya ngasai Pemedis kami di dunya tu lalu awak ke iya lebuh iya pulai ngagai serega Tuhan iya nemu Tuhan pemedis kami lalu madah ngagai Apai ti bekuasa. Nyadi kami terima kasih ke Tuhan nuan dah manding ke sapa John Batisa enggau sapa Jesus dalam bup Saint John ti ditulis tu Tuhan. Kami beterima kasih kami puji awak ke kami semampai nemu sampai ingat Jesus meh Tuhan kami Jesus meh pangan kami ti nyadi mensia dalam pengidup kami ngiring kami ngajar kami awak kami lebuh meda deka meda apai kami deka meda Jesus nengah Jesus kami terima kasih ke Tuhan nganjung anak nuan Jesus Kristus datai ke dunya tu. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Diatu kita nyerah sampi pinta. Haleluya. Sampi kitai, kita ke ba rumah mega kitai sama-sama besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Tuhan keringka Dato Donald Jude, Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di dunya. Tuhan kami nyerahka Bishop, sapit iya Bishop Nelson Ugas, enggau semua pederi kami ngagai jari Nuan. Awakka Nuan seruran ngiring sereta ngiri sida ngena penemu dalam kena sida bejalaika pengawa sida ke mulia Nuan. Kami mega besampi ka bala subdeacons, lay readers, enggau semua bala ti ngereja pengawa ke Nuan. Awakka Nuan semampai bisi enggau sida. Tuhan intu ibun mega ruang bilik sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami meri menua kami Malaysia ngagai jari nuan. Nuan nemu utai ti benung nyadi ba menua kami ti ngirauka ati kami penyakit covid 19. Taja baka nya kami nemu nuan semampai enggau kami. Ajar kami Tuhan bepanggai ba nuan. Kami ngingatka sida ke nyadi frontliner terabai menua, berekatka sida, intu sida sereta bungkur sida enggau darah nuan. Tuhan, kami minta Nuan mega ngelantangka ati orang ti benung berubat tegal penyakit tu lalu ngeraika sida. Ke sida ti dalam timpuh kuarantin, peri ati ti sabar lalu ajar sida ngasika atur ti diletak perintah. Terima kasih mega Tuhan laban Nuan udah meri penemu ngagai mensia ti udah mujur mansutka vaksin covid 19. Tuhan ulih pengasih Nuan. Berekat ke. Semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Auka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka pangan diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami nyerahka ruang bilik ti bisi penanggul ba penatai pemisi ketegal Covid 19. Awakka sida terus merening ngagai Nuan lalu tetap arapka Nuan. Tuhan ti ulih nyaup sida ba penanggul tu. Minta nuan nyediaka utai ti diguna sida sehari-hari, lalu ajar mega sida semampai beterima kasih ngagai nuan. Tuhan ke bala anak kami ti deka napi peresa SPM enggau peresa ba IPTA, IPTS. Tuhan kami minta nuan nyaup sida iya, ngambika sida iya ulih numpuka runding maya sida iya ngadu ulang kaji, revision lalu berekat sida enggau tubuh ti gerai. Ke bala anak kami ti agi begigaka pengawa, Tuhan beri sida ati ti sabar lalu terus besampi ngagai nuan Tuhan. Nemu nya nuan Tuhan deka nyedia utai ke sida iya. Tuhan ulih pengasih nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi, diatu kitai ngingatka kaban belayan kitai ke bisi sakit. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Berekat mega ubat enggau semua perengka ti dikena ngubat sida. Kami beterima kasih ke tiap-tiap iku bala doctors, indu misi enggau orang ti ngibun sida tu tauka ba hospital tauka ba rumah. Awakka pengerindu nuan Tuhan seruran enggau sida ke ngibun. Penyiru nuan Tuhan mega bisi ba sida ke ngibun enggau nyaga orang ke sakit tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati arapka Kristus. Bala menyadi dalam Kristus, kitai ngingatka kaban belayan kitai ke udah ninggal. Nitihka semaya nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, kelantangka ati sida ti ngulit, laban jaku nuan madah sida ti mati ti arapka Kristus udah dalam ibun nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith, patron kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua kitai nyebut, ba rumah enggau ba endur tu, Apai ti kasih, sambut sembiang nuan tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Aram kitai sama macha sampi ngadap Tuhan ti pemadu pengasih, pengerindu nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia, Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan, tang Nuan Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi roti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai belematika jaku Tuhan Jesus ti diambi ari Pemandang tiga ayat 20, laban ba ayat tu mega iya bejaku, Dinga nuan, Aku bediri di mua pintu lalu nekong. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyedia mija ke kami lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami, Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah iya disangkal ngambika roti lalu bedua enggau murid iya nyebut, Sambut. pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai iya ngambi mangkuk lalu nyuaka iya ngagai sida ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami ngambika, taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus, Juruselamat kami. Amen. Laban Penebus kitai Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya meh dalam bumi. Beri ka kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi, diatu aku ka mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu, aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tang aku minta nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku, ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke nuan laban lebuh kami agi jauh nuan ngambat kami dalam anak nuan lalu mai kami pulai enggau nuan dalam pemati enggau pengidup iya ngayanka pengerindu nuan. Meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah diterangka oleh Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas lalu semua mensia deka idup lalu muji ngemuliaka nama Nuan oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Jaku berekat sebedau kitai mupok ari endur tu. Awakka Tuhan ngintu kita ninting hari. Awakka Kristus ngelindungka kita dalam semua pejalai pengidup kita. Awakka Roh Kudus mai pengerai enggau pemaik ke kita. Awakka Allah Taala Triniti ti Kudus ngiar semua pemetang ari kita. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita, sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau mela iya. Dalam nama Kristus, Amen. Okay. Sebedau kitai tembu enggau online service kitai, aram kitai sama muji Tuhan. Kitai ngangkat jari kitai laban kitai ka muji iya laban semina iya siku aja Tuhan ti patut disembah kitai. Ku ngangkat jari penuh enggau puji ke iya ti tinggi aku belagu ke pagi. ngangkat jari Penunggal puji Ke hati tinggi Aku berlagu Kapan rindu Tuhan taatiku. Kami gak nyembah Tuhan. Ku gak nyembah Tuhan bukan Semina nasiku aja. Nuan dikerindu aku Pengasih nama besar Nyatakan ku mai pengering hati Ku ngangkat jari Ku ngangkat jari Penuhkan puji Ke hati tinggi Aku berlaku Kapan rindu Tuhan taatiku Ku gak nyembah Ku gak nyembah Tuhan bukan Semina nasiku aja Nuan dikerindu aku Pengasih nama besar Nyatakan aku mai pengering hati Ku gak nyembah Tuhan bukan Semina nasiku aja Nuan dikerindu aku Pengasih nama besar Nyatakan aku mai pengering hati Nyatakan ku mai pengering hati. Tuhan semina nuan siku aja Tuhan ti ka disembah kami Tuhan. Semina nuan siku aja Tuhan, Tuhan ti layak dipuji. Kami nemu Tuhan, kami tu nadai nama-nama Tuhan. Dan nuan Tuhan dan yang ke kami Tuhan, nuan dan nembus kami Tuhan. And Lord as kami memuliakan nama nuan Tuhan dalam penghidup kami tiap-tiap hari dalam minggu tingkat datai Tuhan. Kami bersampi Tuhan nuan ngiring langkah kami Tuhan. Kami bersampi Tuhan awak ke nuan Tuhan bisi ngau kami Tuhan. Laban nuan Tuhan Emmanuel kami Tuhan. Terima kasih Tuhan ke awak tu Tuhan ti udah diberi nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke sampi kami tu Tuhan ngagai nama nuan ti pemadu kudus yang Jesus Kristus Tuhan kau penyelamat kami. Amin.